kong it nu le pa, u le nau, lawm le gualte, RVA tawh a kizom khempeuh tang bang na damkim uh hiam ci-in kong muak masa hi. RVA Innkuan Thu cih thu sungah i kikup dingin thupha a ngah le a hawmkhia innkuante cih thu tawh ho lungkum khawm ni. Hih thu tawh kizui-in Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Matthai lian 5 a neu 3 pan 10 ciang. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Daihin a thum a tau mite, Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deihteng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zawng mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. I biak Topa Pasian in tua i zak Lai Siangtho a nuntakpih dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih Lai Siangtho i simna tawh kituakin paunak khat gen leng, lui luang in a ngiamna zuan, gunpi in tuipi sung zuan ci-in ah paunak khat kinei hi. Thupha in a kiniamkhiat mite zuanin ompih hi cih zong tua i zak Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. Huaihamna lungsim le minthan nopna lungsim tawh bangmah na hih kei un. Note sangin midangte thupi zaw hi ci-in ngaihsunin na kiniamkhiat un ci-in ah Philippite tungah Paul laikhak a lian 2 a neu 3na sungah na na gelh hi. Tua ahih manin Pasian mai-ah mite a kisak theih ding thu om lo hi. Kiniamkhiatna pen Pasian deihna ahi hi cih zong Lai Siangtho tungtawnin i mu thei hi. Innkuan sung, pawlpi sung, khua sung, gam sungah makaite thu i man theihna in zong kiniamkhiatna le Pasian deihna zuihna khat ahi hi. Kiniamkhiatna tungtawna thupha hong pai ahi hi. Topa maipha muhna in thupha khempeuhte bulpi ahih manin mimal kim in tua thupha i san theih nading le Pasian deihna ahi tua thuphate a hawmkhia ding pen mihing nuntakna sungah thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin thupha namkim a nei i biak Topa Pasian in nang le kei ama thupha a hawmkhia dingin nisim naisimin hong sam tawntung hi. Tuhun khuahun siat kawmkalah nang le kei in ei le ei ading, i pawlpi ading, i innkuanpihte ading, gam le lei minam adingin ah thu ngen ciat ni. Thupha a ngah le a hawmkhia innkuante Topan hong hisak kim ciat ta hen. Ka lungdam.